Á grænum hól við stóra eik. Stubbar ætla að bregða á leik. Einn. Einn. Tveir. Tveir. Þrír. Þrír. Fjórir. Fjórir. Stubbarnir. Nú stubbastund. Nú stubbastund. Nú stubbastund. Nú stubbastund. Tinki vinki, tinki winki. Dipsi, dipsi. La la, la la. Pó. Stubbarnir Stubbarnir Segja halló Halló Tinki vinki Dipsi La la Pó Stubbarnir Stubbarnir Stórt knús Hvað varð eiginlega af stubbunum? Sestu niður. Stattu upp. Sestu niður. Stattu upp. Sestu niður. Stattu upp. Sestu niður. Stattu upp.
Stattu upp. Ó. Sestu niður. Stattu upp. Ja. Stattu upp. Ó. Sestu niður. Stattu upp. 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 Sestu niður. Ó, sestu niður. Sestu niður. Stattu upp. Sestu niður. Stattu upp. Sestu niður. Stattu upp. Sestu niður. Stattu upp. Sestu niður. La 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 la. Hello, Tipsy. Hello, Lala. Hvað er þetta? Sko. Hvað er þetta? Þetta er stóll. Stóll. Stóllinn er skemmtilegur. Já. Sitt í stólnum. Tipsy. Stóllinn er góður. Já. Fati, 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 mamma. Halló. Halló, Lala. Halló, Tipsy. Halló, Pó. Halló, Pó. Hvað er þetta? Stóll. Stóll. Fati, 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 mamma. Bless, bless, Po. Tinky Winky. Tinky Winky. Tinky Winky. Oh, Tinky Winky. Hello, Tinky Winky. Hi-ho. Huh? Hvað þetta? Sko! Stóll. Stóll. Núna Tinky Winky. Aftur, aftur, aftur. Aftur. Tipsy núna, Tipsy núna. Oh.
Lala. Tinky-winky. Tinky-winky star on. Tinky Winky. Tipsy. Lala. Pow. Show it. Hello. Come with me. Förum með stelpunni. Þetta er mamma hennar og þetta er hesturinn hennar. Hún heitir Emma og hún er 4 ára. Hesturinn hennar heitir Kobbi. Fyrst þarf að bursta hann með þessum bursta. Svo þarf að setja hnakkinn á. Mamma hjálpar að setja hnakkinn á. Emma segir að hann sé að fitna. Svo notar hún hjálm. Under the chin. Kicking it on. Hún kemst alveg sjálf á bak.
það. I love riding my pony. Henni finnst gaman að ríða á hestinu sínum. Hún getur riðið alveg ein. Kobbi góður hestur. Bless, bless. Hún heitir Emma og hún er 4 ára. Hesturinn hennar heitir Kobbi. Fyrst þarf að bursta hann með þessum bursta. Svo þarf að setja hnakkinn á. Mamma hjálpar að setja hnakkinn á. Emma segir að hann sé að fitna. Svo notar hún hjálm. Under the chin. Kicking it on. Hún kemst alveg sjálf á bak. Henni finnst gaman að ríða á hestinu sínum. Hún getur riðið alveg ein. Kobbi góður hestur. Bless, bless. Thank you.
Stubbar segja bless bless. Stubbar segja bless bless. Stubbar segja bless bless. Bless, Tinky Winky. Bless, bless. Bless, bless, Dipsy. Bless, bless. Bless, bless, Llama. Bless, bless. Bless, bless, Po. Bless, bless. Boo! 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 Nay. Nay. Bless, bless, Tinky Winky. Bless, bless. Bless, bless, Dipsy. Bless, bless. Bless, bless, Lala. Bless, bless. Bless, bless, Po. Bless, bless. Bless, bless. Bless, bless. Bless, bless.